Lam kitab hana tuléh syib, nyang na tuléh nardi, ludo. Ludo nyan sama cit, jén saboh beuet, Cina saboh gudong nyan. Tuléh lam kitab nyang na peuet. Rawahu Muslim. Siapa yang main permainan tangan, maka dosanya seperti mencelupkan tangan dalam darah babi nyan. Nyan dosa main permainan tangan. Dosa jih lagée tanyoe pasoe jaroe lam darah bui. Jadi nyan dosa jih nyan, dosa main nyan. Gohlom bicara main péng. Geujeuet kadang-kadang tatawoe malam, sayang putra-putri Aceh, sayang. Kader masa depan ka abéh rusak buet Cina. Cina nyoe hana tujuan laén jih, cuma peurusak sagai. Maka jih awaknyan na, nyan Cina, Jepang na saboh sistem Jepang. Jepang memang licik Jepang. Ha? Abang meutuwah nyang na teupeungaruh deungon syib nyan neusadarkan diri keudroe. Sayang, sayang, dak tawoe poh 3 malam bak keudè kupi, ya Allah. Poh 4 mantong tuduek bak warong kupi. Teuduek di aneuk manyak sampai ulée teuôt ngon ulée jih sapat. Tapi lhée boh ulée teuduek. Taneuk jok seudeukah, bak cit na seudeukah, peue tajok deungon malam. Allah, abang, abang. Hah? Ladôm aneuk muda, di ureueng tuha pih lalée ngon tanyan. Ilôn nyang na gli sipue teuk sagai, toke main cit deungon Samadiyah. La ilaha illallah, la ilaha. Retek-retek ju jaroe cukéh ju, la ilaha illallah. Abéh Samadiyah keumangan, seulama Samadiyah na meunang 2 GB. Anco Islam. Anco Islam. Nauzubillah. Doakanlah kepada abang-abang, bék lé tersentuh hati ngon tanyan. Jadi ajaklah ureueng-ureueng nyang laén bak buet nyang taat. Ajak ureueng laén bak buet taat supaya ureueng ajak dapat pahala. Sama lagée, ha? Lagée ureueng inong peugah haba ngon suami, bék meungieng ujong. Akwa. Seunang that? Aku meungieng ujong. Seunang that, wan, wan? Tinggal tang rumoh, ha? Jadi bak keudè kupi duek droe. Tagoe di rumoh na teupeu. Kan kamoe ujong-ujong kan. Pané meunan ngon lakoe. Iji ngon lakoe saga-saga jih nyang pak woe. Lôn boh bu, kan. Lôn boh bu. Neumanoe lôn cok andok. Nyan bah, nyoe kon pak woe. Ka jeuet dah lakoe tanyong, "Woi nan, inan pat?" "Inan di keudè Trienggadeng." "Keudè soe?" "Bak keudè Silem." "Silem toh?" Anu, nyang pajan putôh. Nyang putôh nan tujan. Nyang keunyoe ipo wak mieng meurôb tu.